Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dum mor báiyain asó, beggún gom asó bóli acá gorómor. Aijja ekkán RFA ttú hóbor uri aiccé. Ói mor báiyain, goto hailla zibá Bormár loiddor bútore dase bicí uruc kulóil, íinoré dase asté asté ya hóbor ókkol baáir óiyoré dase neeli aiyér. OIC ziyán niki sómpreca niyalaiyé, Rohingya hoóde ya ítararé honókkan sáik nogorí, fusár asár nogoríyoré, taráre dase tháirenza atíyemme fú gora foribó. Te mor báiyain, hotá gom gorí kéyal goijjó, añára Rohingyar fisali ondac háñttan dec asé dé yá. Íine gorom goríyoré sómpreca ziyán baáir goijjé, naingensa nohoibá honó uggúa Rohingya báiyain dé. Yián Rohingya tháirensa dé yíanoré dase tottú tháirensa hísabe taráre mani luwa foribó. Toi yar agottú yó zibá niki Kula Somogga Luwakkuare kounsir mazé Zed Or Raat Al Husin accíl zimmadar. Íbaye ki hoódiyé, Rohingya hoóde iín héçiyat nosóli koum, nosóli koum hoóde tháirensa. Hás gorí dase mor elómdar báiyain lóti loiyóre rifuzi kempot zedún baf báiyain asó, mor Rohingya zedún báiyain asó, beggúne RFA r hóborgán fúnile onorá buzí faribá. Rohingya hoóde íba naingensa noó, Rohingyaré dase honó suwala suwali nogorí, honó sáik nogoríyoré, itaráre dase tottú tháirensa mani zaa foribó, héen hoiyóre ziyán sómprei goijjé, yíanolla dase Bormár tala gola tarár loiddor mazé lori giyói. Aijja NLD r zibá hotá hoibár ezazot asé dé, íte ki hoiyé yían fúno. Bormáttu dase ehón bicí uzón ói giyé goi, OIC r ek abasor zoriya ekkán sómpreca niyalanor zoriya ondac háñttan musolmanor dec Rohingyar fisóttu tíyat asé dé yíanolla bóli, aijja Bormár loiddor mazé dase boóut dhoilla boóut dhoilla militari militari hoór, aijja dase tuáñra NLD r zibá goórmentor uzu dase kessú báiyain dé acá gorí táko. Dilottú Rohingya báiyain acá dúi félai dóu goi. Kiyólla en hoitó sailé mor báiyain, NLD r hotá hoibár ezazot asé dé, Doktor Miu Miu e ki hoiyé en hoitó sailé, toi OIC ye dase bilgúa gorí bol goríyoré ziyán niki Rohingyaré tháirensa dito hoór, yían dase añára keéngorí di faijjúm. Baade dase e decót age accíl dé Bangalir nezam loiyóre 1993 mazé zibá rifuzi óil, e rifuzi híba mazé dase zendilla gorí ekule faraiyé, añára dini decé dase razinama zibá óiyi, híba motáfe óile añára gosí faijjúm dé kessú sára 93, 92 rifuzir dóil, e mottor mazé jenosaid gorí fargara diyé dé maa bóinain, baf báiyain, iínoré yó dase endilla Bangali hísabe kobul gorí loi faribó hoiyóre, aijja hóboror mazé NLD r hotá hoibár zimmadar ze asé, te yían dase hoódiyé wa. Te étolla mor báiyain, añáráttu buzí fara foribó gom gorí. Zibá Fatu Bensouda ICC ttú aiyér híbar fúañti dase Appue kunái giya háñtto asé faáthi, háñt faáthi aiyér, héçe bútore dase bicí buzé dé mahér hásti ókkol dase ki saibólla aiyér, mamala iínoré taakid goríbolla. Bana ICC uggúa faáthi aiyér dé noó mor báiyain, híbar fúañti dase háñtto faáthi aiyér, bicí kuzulle ókkol aiyér. Toi iínoré hár uggúa Rohingya báiyaindóttu dase, añáráttu aijja naingensa, añára raáilla félaiyé dé héndilla noó, añára tháirensa dé yían, añáráre dase musolman doula ókkol añárár fisóttu tíyaiyóre, duniyair muúntu dase, yíanoré dase sómpreca lekí félaiyé, yar agottú yó Kula Somogga Mahameji Rúngottú, baade dase zibá zimmadar accíl, Zat Raat Al Husin, baade dase yar ritair ói giyé goi, híba yó dase añáráre nosóli koum hoiyóre hoóil. Toi hár uggúa añára Rohingya báiyaindóttu dase buzá foribó, ebbáiyore ebbáiye kilif iín do, ebbáiyore ebbáiye dase buzíbolla kucíc goró. Toi zetaráre dase sáf gorí zulúm goijjé, hé báiyain iín muúntu aiyóre dase zendilla zendilla goijjé, héndilla héndilla Bangladecór maa bóinain, baf báiyain rifuzi zedún asó, toi hodúne fúniyóre dekkí dé bole, uitaré uidde, héndilla manúic muúntu nozaibá, meérbani gorí. Bana ICC ek faáthi noó, háñt faáthi aiyér, baade bicí dase héndilla intelligent manúic ókkol aiyér. Te e mottor mazé Bormá goddarai gorédde yíanoré dase honókkán duniyair peca sif diyóre ekkán kessú goríbo hoódde, yíanor ekkán muka. Te yián loiyóre kessú gorí fare fán duniyaiye musolmanor OIC r 57 mullukor muk furai node fán endilla ekkán tuáñra ham nogoijjó, muk furai de fán. Yálla en hoitó sailé zaré zaré zulúm goijjé, ze maa bóinainde zulúm rep háiye, te maa bóinainde muúntu ai, taráre dase mumkin gabálla foijjonto dase ICC ttú dase muúmikká zaiyóre loizai fare. Yíanolla bóli hár uggúa añára maa bóinain baf báiyaindóttu dase kéyal gora foribó dé, háñt faáthir manúic zeétte eçé aiyér, toi zetaráre zulúm goijjé hítara dase sáf ekkán baráiyo nohoibá, ekkán homó nohoibá. Zendilla zendilla goijjé héndilla héndilla báiyain íinoré dase muúntu di e mottor mazé dase buzá bicí zoruri ói giyói, en hoitó mone hoór. Mor Rohingya báiyaindór hañsé zedún rifuzi kempor mazé mor maa bóinain baf báiyain asé beggúnor hañsé aros. Aijja ó báiyain, añára Rohingyar fisali honó lidar asé né nái tuáñra dekó, dehór, hon lidare hoddúr ham gorér iín dehór, ei añárar fisali asé dé, OIC hoóde íba, ziín niki baade dase dhubli misil loiyóre dase, political loiyóre, duniyair mazé dase, dialogue goríyore, ecar diya fore hoódde íba, Musolman dec ziín 57án asé, iíne dase aijja guñça mukammal bábe dase yiánore gíri Bormare dase hondilla gorí pecaror mazé féla foribó de héndilla ekkán sistemor ojutor uore ainné. Kiyólla aní faijjé hoilé bútore uggúa añárattú inkilabor jamaat ARSA hoiyóre asé de tolla aijja OIC yó dase ki faiyé de, bol faiyé de, ham yiánor mazé átiyar dóroiya tákile politics hodin gorí fare, aijja fura Musolman dec añárar fisali óiyore, ziyán ekkán añárare Rohingyare thairensar hoór, thairensar uore táiba, naingensar uore dase, ziín elómdar ókkole dase, politics buzí añárattú dase, naingensa loi right luwa foribó hoódde, ítarar hotár uore nuaibá, ziín Musolman dec, fisóttu 57án asé, ítara ki hoór, ítara icára motabek dase, hár uggúa Rohingya báiyain, maa bóinain, refugee kemfor mazé dase, solibá buli mui ummid gorómor, hítara zeilla icára der, hé icára loiyóre tuáñra yó dase ham gorí zaiba buli añára bicí ummid gorír. Rohingya báiyain, añárattú zodi takot no táileyo, zeilla Abu Ammare hoiyé, añára mozlumor fisali ki asé, añárattú Allah uggúa asé dé. Te e Allaye aijja dase fura Musolman 57án decór bútore añárálla buli hondilla duniyair zibá politics hoó, politicsor dase hondilla takot goríyore, iín dase fura Rohingya thiañ beggín diyóre ekkán dec aní no fari, iín de héndilla Rohingya aijja dase fura OIC, fura 57án mulluk ek awasor mazé honó decólla, honó koumolla ettefak no óiyo, sirif Rohingyalla óiye dé mor báiyain. Te etolla hoitó somodde aijja endilla ói ki faijje, hítara yó dase OIC yó bicí deri loti sar. E koum, Rohingya koum iíne dase duk fadde OIC ttú hóbor táke, tákileyó, lekin dase ham goróiya nái de yíanolla buli dase ítara añárare dase muúmikká loi zaiyóre añárar hókor loi di no fare. Te yá ekkán dase loi dibar mukór mazé, te hás gorí dase añárattú dase beggínottú e hotá iín buzí fara foribó. Te ze koumottú átiyar dorjat asé, inkelabi tonzim no táke, e koum íbare OIC ye honódin modot gorí no fare. Yar agottú dase añárar héndilla bout dhoilla bo dhoilla fatiye tarattú dase ki maiggé, modot maiggé, maiggére tara dase dil bóriyore dase di no fare. Zominor mazé dase uggúa átiyar doijja nái de etolla inkelabor fati. Aijja ARSA hoóde íba zominor mazé tíyai táikker ar híbare añárar kessú elómdar ókkole dase OIC sára loiyóre kalar gorí dito laiggér ar OIC iín mukammal bábe ót faiyóre 57án mulluke e giya Rohingya koum íbar bútore dase lidar uçé de hín dase sóiyi lidar no de tolla tarar faisala tara aijja dase gorí zargói. Inkelabor jamaatore muúntu rakí aijja Bormar loi dhor bútore dase Bormar militariye hoódde hondilla hoilé OIC óite fura duniyaye yián niki dekédde. Baade dase añárar dase uggúa thana cók maijjé, ítara dase añárar dase 30cán gáñtire dase hámela goijjé, añárar militari maijjé. Baade dase aijja USDP r uggúa dase Tun Singor zomanar mazé dase giya dui lombor aza accíl de íte hotá yián hoiyé uwá loi dhor mazé. Eén gorí dase añárare dase iíne dase ARSA ye zulum goijjé. Aijja sóke dase OIC yián no dekér, akrem fen tara no, añárare dase akrem hoódde yián hondilla insáf en goiyóre dhak sáredde deikkó na. Te mor báiyain, añárattú buzí fara foribó. Átiyar doijja party uggúa tákile fura duniyaiye dase añárare Musolman óite gair Musolmane dase inkelabore dase sáat di zaibo, incáalla, muúmikká. Toi añárattú dase yiánore acá ummid rakíyore hár uggúa Rohingya baf báiyain, maa bóinain duniyair kune kune óite refugee kempot zedún asó, onorattú dase añárar Musolman OIC ye zendilla icára loiyóre thairensá hoiyóre zar, añára tuáñrattú yó dase endilla thairensá dawa gorá foribó. Naingensá no, eén hoiyé de uwá, itarare dase thairensá, attimme fú gorá foribó, OIC ye honó fusár sára eén hoiyé de yián añárar hár uggúa Rohingya demakor mazé golai raká foribó. Aijja e mamela iín óiye er hontú kiyólla buli aiyér, Arkanor zominor mazé dase ARSA Alekin hoiyóre uggúa jamaat asé de etolla aijja Bormaye dase íbare terrorist hoór, fura duniyaiye hoódde difayi party. Toi Bormar ziín militari asé, tuáñra terrorist de. Te aijja hondilla loi dhor fári zaito sar, tuáñra dehór. Te etolla mor bazi ókkol, yián sóiyi, yián dase hoó diba. Te añárar ziín Musolman dec asé, iín yó ki faibo, bol faibo, fura duniyaiye dase añárare dase modot goitté ekkán rasta óibo. Mamela yiánor mazé honó uggúa bái ende dase beggíne buzí sinti goríba, endilla ekkán ham no goríba, zeilla niki añára oinno Musolman decór muúntu dase géri zaigói de, fori zaigói de, endilla ekkán honó uggúa Rohingya bái ende ham no goríba buli añára bicí ummid gorír. Onora Rohingya bái endettú yiánot monot táa foribó, onora foórai félaiyo hoólla. 25 August baade dase 2017 baade Bormaye ze tarikor mazé mazé ARSA hoó de íbaré dase terrorist akrem feng hoór. OIC ye dase ekkán sumprecca niyala dir statement. Bormá tui ehón foijjonto giyaré party ibáre, Rohingyar difa party ibáre dase tui ki nohobi, akrem feng nohobi, terrorist nohobi, héen goiyóre dase mana gorí dil, onorá foórai felaiyó fálla. Yá baade zaiyó añárar lidar ókkole nobuzí boóut dhoilla bodhoilla goijjé. Lekin dud ka dud, pani ka pani, añáráre goijjé de yían zulum, military ye, Bormar military ye dase din Islam hótom goríbolla goródde ín dase fura musolman dóla yát faiyé, yían koumolla hár uggúa cóñço bái ende uddá buzíba. Añár koumolla aññí lidar hókkor uore inkilabor dase sáat didde, yían añára zomin hásil goríbolla hár uggúa bái endor dase Rohingya mor bái endor dilor mazé dase gañti loiba buli mui ummid goromor. OIC r mitingor mazé ze tarikot Turkiye giyé, yát asé Turkiyar foreign minister e ki hoil, tore ki báiye ín or mazé mata, ar ham tui gorí zasé na? Toi yá baade loti añárar bekar dase ekkená gorí ki óiye, nizam óiye, añárar fúañti dase beci dami dami musolmanor dec asé, añárar Rohingya koum mozulum de, mozulumor fúañti báiyain asé, añárattú aijja honó lidar, honó uitar hotá, honó itar hotá loi, engensa Borma iye dase, añárar dase aijja bail diyóre, Cinar hotá loi zaiyóre, dui hora zobin dibo, kempor bútore dase thalai rakíbo, mone hoó de tunor mazé dase baijjai, baijjai mariyóre nafar doijjar agagura dase félaibo. Añárattú lagedde moidanor uggúa Abu Ammar, Inkilabor Jamaat, ARSA re, baade añárar fisóttu íba zodi mozbut tákile deikkó no musolman dec óite fura duniyaitte aijja dase añárar fúañti aigiyé de mozulumor fúañti. Batel ókkole zedún goríbo gorók goi, añára híkka no saiyúm. Añárattú yián buzá foribó. Hámmaitté kessú uçó hoó de deikkó na, Rohingya ek koumoré dase ite genocide goijjé ar, ziín niki Kachinore genocide goijjé, ziín niki Kayinore goijjé, ziín niki Chiangore goijjé, ódode duniyar kunattu kunattu dase zaiyóre, fact finding mission e Thailand ottu boiyóre, Kayinor hodún miyala fuaindore dase gang rape goijjé, hodún fara zalai diyé, Kachinor houwa miyala fuaindore gang rape goijjé, hodún fara zalai diyé, iín beggín tuli aníyore aijja ítar uore ek kes no, beggín dase Thondeng elakar zedún niki dase átiyar doijja party asé, taráttu dase ki asé, politics wala dase Europe, Amerikar mazé asé, iín foijjonto biri, añára Rohingyattu yó dase kessú gujja haçi diyóre, uottú gasottú agattú faní dile der kessú lidar ókkole, beggíne biriyóre baade dase muúmikká aibó de thaim ibár mazé, baade, Luñcóre kounsir mazé dase, añárar mamela yián dase ICC r mazé dase tara wang dibolla Bormar military ókkole dase beci deri loti dase zulum goródde eçe bútore aijja ek ek honnot honnot goijjé beggín uçí aigiyé de bana sirif Rohingyar zoriya. Te mor báiyain añárar fisali dase ki asé? Allah asé. Te yiánor uore dase hár uggúa báiyainde dase ummid goijjúm. Kurul kurul billion billion dollar hóssa goríyore dase endilla ham gorí no fare de ham. Iín dase aijja añárar fúañti dase fura duniyai loti loiyóre fura musolman 57 mulluk kiyólla aiccé, añáráre dase zulum goijjé de tolla. Te yíanoré dase zulum yíanoré sáf ziyán, zaré zendilla goijjé, héndilla goríyore hoibá. Hoiyé de aró moto tuáñráre aros gorá zar, bole hoiyóre, mui deikkóm mor górot dhake héndilla manúic muúntu no zaibá. Ze bóinainde dase rep háiye, zaror mazé dase baforé cáikkar mazé dase furai di félaiyé, báiyaindóre dase zogorá di félaiyé, e báiyain iín zaiyóre dase muúntu zibá niki ICC ttú dase delegation aiccé, íbar fúañti uggúa party no, aró moto hoór háñtto party. Toi sóiyi sóiyi gorí hoilé, toi fura duniyaiye dase añárar ekkán dase pressure hísabe kessú gorí fare hoódde, yíanor mazé dase duniyaiye pressure hísabe gorí faille faribó, no faille dase duniyair kual. Baade dase añárar Rohingyattu ódode inkilab goríyore añárar hók añárattú hásil gorá foribó. OIC hoó de íbaye dase aste aste powerful boner, óile OIC nam accíl de hákor kiyólla hoité sailé, ze honó kaferor decót musolmanore zulum goille, ói musolmane zodi hátiyar dóille, hítarare dase buçúr gorí terrorist keral di félaito. Toi yíanolla bóli dase añárar musolmane hók no faibó de yíanoré dase dekí, itará dase 57 dece politics fírai félaiyé, tará diplomacy fíraiyóre dase, ze honó decór mazé sóiyi zulum gorédde koum íbar bútore zibá niki difai hátiyar dóriya party uçé, íbaré dase honó surote OIC ye kalar óito no dibó. Toi tuáñra dase yían dekíle ót faiba. Añárar Rohingyar mamala, ARSAr mamala yíanor mazé homotto foijjonto dase OIC ye aiyóre baade dase iín akrem fe no hoiyóre aiyóre. Aijja dase musolman dec ókkol dase añárar mamala yíanolla endilla mozbutor sáte ettefak óiye, hár uggúa Rohingyaye dase dua goríba. Allah dua. Añárar OIC ttú dase, incáallah, muúmikká zaiyóre dase taakot óibo. Kiyólla hoilé, añárar dase OIC r bútore, ehón hokkán decór bútore, zibá niki ettihadi fouj hoiyóre dase, toiyar gorér, ibá dase Musolmanolla ekkán dase faida ói zaibou muúmikká. Zetodin itará dase OIC re dase United Nation duniyair kafer dase tura mura biriyóre zettáran boóñt di faijjé faijjé. Lekin ehónor mazé añárar OIC zibá asé 57án mulluk loiyóre baade dase OIC mozbut ói zagói dinottú dine. Kiyólla hoilé hár uggúa dase Musolmanore kaferor decót zulum goré, zulum goríyore baade dase bordac gorí no faillé hátiyar tulíle montor híbare dase ki hoó, háraf manúic bóli hoiyóre dase íbare mithái di felaitó saá. Te yíanolla bóli sóiyi sóiyi añára mozlum koum, Ruáingga koum hoóde ínoré dase 70 bosór mazé zulum goré, zettó tarikor mazé OIC foinné, héto tarikot duniyar kuna kuna Musolman ínoré dase follow goré tará, hon Musolman hondilla azabot asé dé. Lekin táki baade yó dase mojbur accíl OIC hoóde íba, uggúa dase gom hátiyar dóroiya dase Arkanor mazé dase no uththíl dé tolla. Añárar koumor bútottu zette ehón híra uggúa zette uçí giyói, hókor zamat ARSA hoiyóre, toi ibáre dase híra, ibáre dase duniyai somkaiyóre Ruáinggar hók loibolla. Ze honó thaimor mazé dase OIC ye hondilla sáat der soó, e Ruáingga koumor bútore dase aijjó endilla uggúa dase, endilla uggúa lidar foida no óiyo, fura koumoré buzáiyóre fura koume mani fare dé, ador muhábbot gorí fare dé, héndilla lidar uçí no fare dé ítara hoói fari baade, aijja dase tarár sumre, tará ziín niki sumre ísa ókkol niyalar, 57án decór mocora loiyóre dase, zeddúrot mara forer, zeddúrot diya forer, héddúrot der. Bormáttu dase aijja tala gola fáthi zargói. Palimentor mazé dase but butor de onorá hailla lóti no dehón né? Bormár naiyek háiye dase loiddor bútore hailla ekkená gorí dase ítara cúkuriya goijjé, OIC, EU, UNHCR miliyóre zibá niki Bormáre dase ekkán dimokresir mazé, dimokresi zaibolla rasta mazé dase tará dase yíanoré ekkánoré meddeng goijjé, lekin arún loiyóre dase ítara tala gola fáthi zargói, hodún endilla komzur Ruáingga, aijja dase 70 bosór fán engori dase bizar di di mari de. Honó uggúa dase taráttu abas tulóiya no accíl, ziín niki tarár dase elómdar ókkol accíl, siyasotdar ókkol accíl, baade eçé kessú gom asé, íine bordac gorí no fari dec bidecót giyói, ar ziíne niki añárar loiyóre gom tákiyóre e koum ibáre dase añára mari mari háidde uggúa koumolla, aijja 57án dec, engori feñc gorí zor háfe sótor doijjé fán gorí, héçe aró dase European Unionore yó loi, baade dase endilla Europe, America, beggúnore milai loi, OIC foijjonto loiyóre, aijja endilla gorí keéngorí ítara añáráre dase pecár der. Yián dase sarasar gollot en goiyóre dase Bormar military ókkolot kessú, ar kessú dase USDP r giya ókkol, kuzulle ókkol, taráttu dase thanthani zonzonani, baade dase bordac nuaiyé fán ói giyé goi, tarár uore dase OIC r ekkán sumpressure doriya, dhoóñr faár báñgi azab foijjé fán lager, aijja dase Bormar military sóge háne muk no dekér mor báiyain.